Women wey e dey with man for house, no be say dem get character, na make dem get character. So with this Mommy Love story, woman wey dey fit born four for man, I no know how many wey dem say e born for her. Eh? She try, make una change. Promise brothers, make una change. If not, old age, una go suffer am. One love. Wetin good for this man? Ni now in future, he should not come close to me and my children. Never. That's why I beg God every day. God, keep me alive. He can never come true. He can never come close. He's predicted. He is predicted. You know, abroad children, and they don't even send. Mommy, they don't even, they know who he is. So I don't even need to tell them anything. Una dey hear? Promise brother. Promise brother. I don't know, but they are right. I don't know the last one voice. Say does not know the last born voice. Imagine man no know a pikin voice. You don't even know for eye. Okay, you don't know the last born voice. Did you even know? Did you even know my last born? If Okay. it's black or fair. Okay. Calm down. We are not quarreling. No, You see, ah, calm down. Calm down. Just like that. I have eaten my cake. I also want to have my cake. Eh, calm down. We are not quarreling. I calm down already. I am calming down. I've been calming down over the years. Imagine. Make me not cry. And I feel say you go Use force. Listen. Say you must bring money. You must support. No, I dey do and dey go. Please share this video for Wetin I me. go do now? Asking you. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Promise brother. Heartless as you are, I was 5 months pregnant when you went. Oh God, when he left to work, everything you caused me and my children, God will, you will never amount to nothing. Amen. I pray for you. Amen. You will never, never, never amount to nothing. Amen. If I remember what me and my children have gone through, you will never know peace in your life. No settlement will happen in your life. Amen. No matter, you are a sad person. You are not a happy man. You are not a you, The way you are not My people, let me say this quickly before later I'll come live video, I'll come analyze this thing. Una know video wey I carry come. You know say Iyaki and Mommy Love, dem get kasala. I no know as Mommy Love take get her ex water distributor, Promise brother, information, picture and picture wey e take go marry one Ije Lekute. Ije Lekute, one Oshesheke, one Ije Lekute. So Ije Lekute, this woman now, e go come out on live video before dey praise. Maybe e no be like say e dey hear the father of her children to show say he was a good woman. No be like us. Oh, ime ohune. Ohune olokunu ro ni gbegbe e. Ona gbona gbera na gbeje ba e. Ona gbeni ya no siko e. Ke gbe kene kene gbe ni ke pa. Ona gbeli ya. This woman never talk about her baby papa, but her baby papa was, the day wey dem say her baby papa go marry, was the one that carry matter come social media. When this woman come talk her story, according to Mommy Love story, say her belle dey 5 months when this yeye men wey we dey see abandon her with belle, Promise brother. Now when e come dey see them for social media, the woman wey e go marry, dem say na Edede, the woman no born. Na now e come last July here, e come call this woman. This woman come say, and that pikin wey e abandon don dey go 7 years, abi 6 years plus. Eh? You no know pikin wey e put the last born. You no know her for why. And the why e be say na all those useless men wey e suppose enter house, no suppose dey talk, hide their yeye. Now una see dey come out to social media, come dey report pikin wey una abandon. I just dey pray. Oh, I just dey pray for my own. May just for where e kpa put. May e wake up. May e story wey una never know, wey the generation never know before. Una go hear all of them for my mouth. May no ya gboma, joma, may no ya joma zese. Ya joma zese for Yahoo. Wa he ya. Ami buna mule. Na una etu wa gbihun. Na una see dey carry una self come social media because of pikin. Dem go say make dem yo. Na why wa ya gbon. I dey tell you because wa ma gbon. Wa ma gbon because na wetin important people wey e matter na dem dey talk about. Are wey mistake ya be na dem take follow una by mistake, dem born for una by mistake. For una to just add una yeye. Why like dem social media? Wa do go on. Wa have to go on. Ah, wetin this man wan come talk for public? Say you leave woman with pregnancy. Pikin wey you born, you no dey take care of am. Na be wetin you wan call yeye person. Na you wan call yeye person, abi? Na today they start to dey see man and woman no dey together. Aya na kemi, Amaka come dey marry before e no work. Any rock man, yeah, no be today. But when wetin matter, as this man use him leg come out by himself, and we no know as he take come. If Mommy Love character no good, does that stop him not to carry his children responsibility? Una never ask am this one. Wetin make am not take care of his children? Wetin make men go get pikin because say una you with the woman not dey, you no carry your pikin responsibility. And tomorrow you think this new generation children will, you know, they listen to wetin mommy, more una know what I just do this short video, the way they do me for body, to come analyze am for una later. Una know as e dey be now. Now those kind case now me dey handle. No be they come out. Thank God say they put a picture. Promise brother. Believe association. Now social media all of una dey come. Promise own come social media. This one one oh social media. Have a born throw wey believe. Ekwemuwa. We agree. According to you, say the woman was good. Fine. Her character no suit you. Wetin, okay. If na the woman, na you with and get wahala. Wetin stop you, oga, believe. Water distributor, yeye man. Wetin stop you, make you not take care of your children? Na that one me care for. Na that one me care for. If woman not good, your pikin not good. You know say na your pikin, now you abandon them for the woman. Now you can realize say na your children. You abandon them for a single old cargo. Who does that? Who does that, my fellow women? Who does that? I no support Mommy Love. Oh, now this man me carry come. Oh, according to audio wey me dey listen. If woman not good, wetin stop man? Make no take care of your pikin. And now una still abandon una pikin. The time wey una take on, they no come gree me. Because nobody be Oswald. Eh? Because Bonita not there to talk. Because nobody be Oswald. Now come say, she not gree. You just think you can just come out at any time. Because at this social media, when pikin no recognize you, then because of one Oswald, when he food their body, how come say me you go get access to pikin wey you not take care of? Are you and the person at the mad? You are the people wey you carry my matter go give. Ogun Ogbelu, why you so fucking here? Who does that? I tell you, I say, anybody wey is carry my matter go give any presenter, you waste time and your money. Because your picture go flow the way this one won't come out so. Because as I won't finish this one, so I go put picture. He go food, I go know you as irresponsible Oswald that you are. That is who you are. You and woman not there, does that stop you not to carry your responsibility? Do you think that any single mother, when you go see something like this, una go support that man? So they leave comments say, why you go play the man? You play am where? Person, before person say me, yeah, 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 am. Because he was already useless. He not useless. Ọmọ alágbọ̀nà now, tell me any reasonable person when he go abandon a pikin, when he last born, no, no. No, he last born, he pikin not recognize. Your pikin not recognize that you are talking where man is talking. Are you swine? Are you swine? And he should respect you. He should respect you. You demand a respect. Ogun Ogbeluwa. Share this video for me. Enough is enough. One love, keep us together. Say no to this. Let us stand for women. They say women are women wahala, but we need to stop it. With me and a lot of single mother, this needs to stop. All those born run, born unrecognized father. Una go enter house. Una no get choice. Please share this video for me and give me love and like. God bless you. Bye bye. Now this woman, when they see this man with this woman, so now he collect Mommy Love. Now this woman collect Mommy Love husband. Now he still carry and come out as on social media. No be me talking, na Mommy Love talking. Say na this woman carry her matter go give presenter, and na she still collect man. Why una go marry man when he get pikin? Una no go advise the man make he go take care of the pikin. If they carry a responsibility, now no let am take care of. No come close to the children. Okay, because he dey social media. You think you can just come at any time? Abi? Ogun Ogbeluwa. Ave, ikwo no, igbe warning. All those women wey don look dates. Then they find where. Don't be surprised that this woman, now, man wey no fit take care of the pikin, na go fit pay your bride price. Now you marry yourself, madam. Wa marry Egbuwa, na ba we. Wa argue o. I know say a lot of people go say they support me. No, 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 say na this one be my work. Because it dey my own. Me wetin I tell happy be so go me wune. At least mommy love me, but not where she was a virtuous, even as a pony, she was a good woman. Okay, go me kwa kwa kpogo da ero vi wa. Ogi me wu ne, me mi ekpe. O se me mu omara kwa social media na. I no dey fear anybody because my own don get RIP. Oma wu we no do gwan ya. If oma wu we no do gwan, no be marriage, no be by force. E no let, e no work. Everybody waka. But you, because say woman say e no go marry you again, or e no work, you say you no take care of your responsibility. Ogun gboya. Ogun gbele monu kokoyo aoa. Now God dey punish the pikin wey dey with you for house. They will grow, they will bring you shame and disgrace. Not because na prayer, na normal thing. Yes, na children. All those men wey dey abandon their pikin, those ones wey una hope, wey una train, na shame, na una, na e go bring for una. Why una go kpai before the one una abandon go grow? Thumbs up to this video and share this video. Ko ka gbelu ko. Ero ju wa ni, uwe ni ya ju wa ni, una have ni ku mu wa no share share. Bye bye for now.